chini o je Bru settlement rokno VC election ni bo inclusion khe ma. VC creation kheye borokno inclusion khe man bai chwng ADC ni torof theke chini Maharaj ni je dagimo bai, Maharaj ni uansukmo bai chwng tini o State Election Commission no chithi riphaikha. Jate borokno VC creation kheye borokno election o soinan bai. Aboni bai chini tini phailaiha. Chini loge o chini 60 constituency ni MLA tongo, chini TTAADC ni executive member Da Komol tongo, chini Raima Valley ni MLA loge tongo. Chini loge o chini je resettlement ni representative rok tongo, chini borok no bo, borok chini loge phaitai no, chini office o phai tabuk phaikha. Belai no hambai, chini bubagrano hambai ma jano, karon bo joto chini Tiprasa rok bai je kaham samung tangmo, bono joton bai bupha, joton bai bung uansugwi samung tangmo bai chwng as a community ni hisabio ang belai belai hambai bubagrano jano. Ake bwswk borok tamo respond rikha Election Commission? Election Commissioner bai chwng je malaimani kok khe borok kaham no respond rikha, tobe Tribal Welfare Department bono nainai, guide khainai khe Tribal Welfare Department, jehetu Tribal Welfare Department bai chwng chini kok salainai, olo borok Election Commission no direction rinai je omo hai kheno chini je process baki tongmo. Already chwng VC bifurcation khekha last 2-3 month ni swkango no. Chwng chini ADC ni torof theke VC creation khainai bai 113 nos new VC creation khainai bai already chwng bifurcate khainai bai delimitation khe paijak. Hingkhe abo middle o chini je Election Commissioner bai Chief Secretary rok bai state ni government bai je meeting phuru khe abono tabo jodi election December o khenai hinkhe abo within short time o abo somoi kom man bai khemai yangnai. Amo e chwng election khenai hinkhe bo abo khemai yangnai hinwi borok samung bini no chwng election kheman puila o chini decision wngkha. Tabo chwng election delay phano wngthok, ek mas phano delay wngthok, tabo chini je Bru settlement newcomer rokno chwng borokno creation khlai abar karon khe borok actually 25 bosor lagator borok deprive wngjak. Khe tabo permanent settlement wngmani por bo tre 5 bosor borok bugenani chance tongo. Aboni bai chwng borokni bai uansugwi no Maharaj borok bai kok salai. Maharaj ni chinta bhabna bai no tini chwng bo success hinwi chwng asa khlai. Khakchangha, ang Kaubru bai sanai, hingkhe ani mung khe Gobin Reang, ang khe Naisingpara resettlement location ni representative wngwi phaio. Hingkhe borok khe chini 13 location ni joto suk leader rokno phaio, lai thanai phano phaio, chwng boro chini VC panchayat maya manmo khe chwng bo last hope chini bubagra bai no phai salai phai har info kwcharo chwng khnaha. Bo VC election le state ni sio, ADC ni sio, bo dikhe proposal hui khlai ya, are pho tini bubagra khud saha, bolo secretary o phung Election Commission of Tripura bo bung phai malai phai ha. Hingkhe bubagra bo dikhe tei pho chwngno sa khui nango, nokni VC pho, bo election ni somoi no nang VC creation ni je demand khemo pho, abo mai rwnai hin bubagra saha. Chwng asa kheo bo bubagra je commitment rimo, abo chini bo khe positive no wngnai hiye. Hingkhe joto suhu ro chini leader rok, chwng bo suhu 25 years struggle khemo, hakhe chini Bru rok besi bo khe chini North Tripura o deprive wngmo ma abo bubagra joto suhu si tongo. Hingkhe jang chini, specially chini EM sir, MLA sir borok bodi khe haba kaham khe chini bo khe la tongmo bo khe chwng bo position o chini, chwng maha state ADC bodi khe chwng maha, chini kono chini connection kroi, link pho kroi, ari pho chini jang EM sir, MLA sir borok khe bodi khe chwngno twi thiye, bodi khe bubagra bai bodi khe malai riye, chini bo khe haba kaham lamo, haba kaham lamo borokno betha khakchangma sukhe ma tongo, mangmi khe bodi khe borok chwngno knowledge riya khe chwng bodi khe VC creation khe ma bodi khe panchayat bukhan ma bodi khe chwng kwchar kwcharo kwbangma borok political advantage, tini BJP pho tongo tere, juda juda party tongo bodi khe, juda juda aborok disadvantage aborok political parties rok la tongo. Are mi pho bubagrani real naisukmung ma khe borok joto thangsa hiye bung Bru phongtho, Debbarma phongtho, tini Chakma, Jamatia joto se chwng thangha himo ma bubagrani, tini phano nugo, hingkhe swkang swkang phano bung bodi khe jotono bubagra thangsani ideology bai twi tongmano chwng bari khe khakchangno tini phano bo chini new resettlement bung mayam bono chwngno Mizoram chini bung bodi khe 25 years chwng boro displacement wng tongmano bung Tripura no chwngno laruha. Aboni saka bo VC verification phano chwng tini o bung bodi khe final commitment ri khuinang ha, nrao confirm khe bo nrao mainai he bubagra je sanangmo abo mano chung bari khe chung IDP ni borok wngye bari khe khakchangye ma tongo. Abo dei khe bubagra no chung jephu somoi pho chini Bru jati su chini resettlement location joto su tongnai rok bubagra no support kheyo, bubagra no nangphru, bubagra long live, bubagra ayu lautho.